Aleluya. Chimene ndinawuzira praise team kuti ayimbe nyimbo oti amandikonda, amandisamalira komanso amandipatsa moyo, ndinanena nyimbo imene ijayi pa zifukwa. Aleluya. Chifukwa choyamba nchakuti Mulungu amatikonda, ndipo chifukwa kuti Mulungu amatikonda, amatipatsa moyo komanso akutisamalira tonse. Ndiye chifukwa choti Mulungu akutisamalira, akutipatsa moyo ndipo akutipulumutsa nthawi ya mavuto. Aleluya. Kodi pobwezera pake Mulungu wathu timamubwezera chani? Tikhale ndi funso limenelolo. Tikamachoka munomu tidzituluka tikudziwa zoti pamene Mulungu wandipatsa moyo, wandipatsa mtendere, wandichotsa mu nthawi ya mavuto, ndi chani chimene ineyo Mulungu ndikutani? Ndikumubwezera. Aleluya. Chifukwa kuti tilipo akhristu ambiri amene timatheka kupezeka mnyumba ya Mulungu nthawi zonse. Mulungu akutisamalira, akutithandizira pakena kalikonse kamene tili nako, koma ndife anthu amene sitimampatsa Mulungu, ndipo Mulungu tinammana komanso timambera. Aleluya. Ndi chani chimene tingampatse Mulungu wathu? Ndi zimene tifuna tikambirane apapa, kuti Mulungu wathu tikhoza kumpatsa chakuti, Mulungu wathu tikhoza kumpatsa chakuti. Aleluya. Titsegule Yohane chapter 3 verse yake ya 16, kenakonso tidzatsegula Yohane chapter 1 verse yake ya 1, kenako tidzatsegula Malaki chapter cha 3. Aleluya. Nde ndiwerenga ndekhe. Aleluya. Yohane chapter 3 verse yake ya 16, pamwamba pali mawu akulu: Yesu aphunzitsa Nikodimo za kubadwa kwatsopano. Haleluya. Verse 16 akuti, Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa Mwana wace wobadwa yekha, kuti yense wakukhulupirira Iye asatayike, koma akhale nawo moyo wosatha. Verse 17, Pakuti Mulungu sanatuma Mwana wace ku dziko lapansi kuti akaweruze dziko lapansi, koma kuti dziko lapansi likapulumutsidwe ndi Iye. Aleluya. 1 Yohane, Yohane 1. Yohane 1 vesi yake ya 1. Pachiyambi panali Mawu, ndipo Mawu anali kwa Mulungu, ndipo Mulungu ndiye. Pachiyambi panali Mawu, ndipo Mawu anali kwa Mulungu, ndipo Mawu ndiye Mulungu. Haleluya. Tiwerenge Malaki chapter 3. Tapapeze Malaki chapter 3, tiyambira pa vesi ya 8. Pamwamba pali mawu akulu ati zakusalanda za Mulungu ndi madalitso otsatapo. Vesi 8, Kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu mundilanda Ine. Koma mukuti, Takulandani zotani? Limodzi limodzi la magawo khumi ndi zopereka. Vesi 9, Mutembereredwa ndi themberero, pakuti munandilanda Ine, inu ndi mtundu uwu wonse. Vesi 10, Mubwere nalo limodzi limodzi, mubwere nalo limodzi limodzi Lonse lakhumi m'nyumba yosungiramo, kuti m'nyumba mwanga mukhale chakudya, ndipo mundiyese nako tsono, ati Yehova wa makamu, ngati sindikutsegulirani mazenera akumwamba ndi kutsanulira mdalitso kuti adzasowe malo akulandirira. Haleluya! Tawerenga Yohane chapter 3 vesi yake ya 16 kulekeza 17. Haleluya! Pa Yohane chapter cha 3 vesi ya 16 timaona za chikondi cha Mulungu. Pamene Mulungu anakonda dziko lapansi ndipo anapereka mwana wake yekhayo wobadwa yekha, kuti wina aliyense amene akamukhulupirira koma asakatayike koma akakhale ndi moyo otani? Osatha. Aleluya! Kupereka, tikamakamba nkhani ya kupereka, mutu wa mutu umene tithandizane lero ndi mutu woti mphamvu ya kupereka. Haleluya! Kupereka ndi chikhalidwe cha Mulungu. Anayamba kupereka ndi Mulungu mwini. Ndipo Mkhristu wina aliyense amene amamudziwa Yesu, amene akumudziwa Mulungu mu mzimu ndi mu choonadi, amapereka. Aleluya! Chifukwa chani tikunena zoti Mkhristu amene akumudziwa Mulungu mu mzimu ndi mu choonadi? Tinawerenga Yohane wa, Yohane 1 vesi yake ya 1 imene amanena zoti pachiyambi panali Mawu, ndipo Mawu anali kwa ndani? Kwa Mulungu, ndipo Mulungu ndiye Mawu. Kusonyeza kuti pamene ti munthu ukupereka umakhala ukuchita ntchito ya ndani? Ya Mulungu, ndipo Mawu ukuwatani? Ukuwadziwa. Mukadzampeza Mkhristu amene samapereka, mudzangodziwa zoti uyuyu samadziwa chani? Mawu a Mulungu. Ndipo Mulungu amene akumtumikira akhoza kukhala kuti mwina ndi Mulungu wa Baala chifukwa ndi amene sangapereke. Komanso I hope kuti Mulungu wa Baalayo amamperekerabe nsembe, tinaona pa phiri la Karimeli kuti anthube amatani? Amapereka. Mkhristu wina aliyense amene amapemphera, amene akudziwa chimene ali ndi akumdziwa Mulungu amene amamtumikira, akuyenera kukhala wopereka. Mulungu akuyankhula ku Malaki, taona, ndipo undiyese nako, ngati sindidzakutsegulira mdalitso oti iwe udzachita kusowa potani, poyikapo. Zinthu zina pa miyoyo yathu sizikuyenda chifukwa kuti ndi anthufe ndife ambombo, sitimatani, sitimapereka. Aleluya! Nthawi inayake ndinali ndi amayi ena ake ankandiuza zakuti, eh, amene wayenda nayeyotu ndiye ndi linya, satani, sudya. Nde ndinayamba kulinga ndinayamba kulingalira, eh, ndi linya, sindidya. Basi tinanyamuka tinapitiriza ulendo wathu. Tili mkati mwa ulendo ndimangodabwa mnzanga uja akutulutsa chakudya ndekuti akudya koma akudyera zoti mumbale. Nde ndinadzati ah, kodi awa amene amanena zoti linya kuti sindidya amatanthauza mnzangayu ndi mbombo sangandigayire. Nde ndinadzaona zoti ah, mawu aja amanena zoona. Ndipo munthu wina aliyense amene sapereka akuluakulu ndi linya. Tamuuze neba wako kuti ndiwe linya. Ngati sukupereka kapena sukumuthandizira mnzako, iweyo udzidziwa zoti ndiwe ndani? Ndiwe linya, sumapereka. Aleluya! Tikapita ku biology, tili ndi phunziro limene timaphunzira lokhudzana ndi food chain. Amadzakamba za amadzakamba za producer komanso consumer. Aleluya! Munthu wina aliyense amene amapereka adzidziwa zoti iye ndi producer. Aleluya! Chifukwa nchani tikumutchula zoti producer? Chifukwa chakuti iyeyo sapanga sadalira kwambiri pa zinthu zimene zomati chabwera chakuti ndingolandira, chabwera chakuti ndingolandira, koma amadziwa zoti pamene ndikuthirira nanenso ndidzatani? Ndidzathiriridwa. Iye amene amapereka amadziwa zoti ngati ine ndapereka ndoti nanenso ndidzalandira nthawi ina yake, munthu wina wake adzanditani? Adzandipatsa. Ndiye tilinso ndi Akhristu ena ake amakhala ngati kuti iwowo pamene akupereka basi kuti angoonetsera kuti awawa amapereka koma sakupereka ndi mtima wawo wonse. Akuti pamene ukupereka mkono wako wamanzere usatani? Usadziwe chimene ukuchita ayi, usaone. Koma anthu ambiri amachita kutchera zakuti ooh lero akulalikira ndi abusa. Ine lero ndikunyamuka ndikukatani? Ndikukapereka. Koma akakhala zoti ndi mmene ilili youth service chonchi, ndikuona zoti awa ndi a youth, nchitopereka kuti mwakuti mwakuti, ngati kuti iwowa angandithandize mwakuti mwakuti. Akuti mudzimpatsa Mulungu wanu amene amaona za mseri. Amene mukumpatsa mudzimuzindikira zakuti Mulungu amene ndikumpatsayo anapereka mwana wake yekhayo obadwa yekha, amene iye anamukondetsetsa kuposa kena kalikonse. Ataona kuti anthu achimwa, anthu atani, ine ndipereke mwana wanga yekhayo obadwa yekha, kuti wina aliyense amene akamukhulupirira uyu asakatayike koma akakhale nawo moyo wosatha. Lero lino tili ndi moyo chifukwa chakuti Mulungu adapereka mwana wake obadwa yekha. Lero lino zinthu zikutiyendera, tikumapanga matama ndi kumakhala mosakhala bwino chifukwa kuti wina wake adafa pa mtanda amene Mulungu adamupereka monga nsembe kuti ikatiyimirire tonse. Zimakhala zinthu zomvetsa chisoni ndi zochititsa manyazi. Amene amene amapita ku mzikiti umakapeza zakuti pa mzikiti paima anthu mphepete mwa mzikiti akupempha. Koma ifeyo akhristu monga Mulungu wathu wachikhalire ali opereka, sitinakumaneko ndi munthu panjapa wopempha atabwera nkudzaima. Chifukwa kuti chani? Udzamva zoti akhristu amamana. Nthawi zonse nthawi zonse tikamakhala, tikamalingalira, tidzikumbukira chikondi chake cha Mulungu. Akuti osabwera ndi zopunduka pamaso pake pa ndani? Pa Mulungu. Koma kuti tionetsetse ambiri tabwera nazo kale zotani? Zopunduka. Ndipo Mulungu timampatsa zachilema. Akuti m'nyumba mwanga musasowemo kanthu, m'nyumba mwanga musasowemo, m'nyumba mwanga mukuyenera kukhala chakudya. Aleluya! Nthawi zina zake timachitika mwayi timakalowako kwa accountant. Foni zozolena ena simunalowe eti? Titakalowa kwa accountant tsiku limenelolo tinakapezeka zoti pali zopereka zimene anthufe tapereka. Ndiye ndinawafunsa, ndimangoti ankodale. Ndinafunsa ankodale, kodi izi zinso nzoti anthu anapereka? Ati ndi zimene timatani anthufe timalandira. Ndiye mpamene ndinadzazindikira zoti no, sonkhamanja sitikutukuka chifukwa choti Mulungu tikumbera komanso Mulungu timamtani? Timammana. Musadzayembekezere zoti inu kuba zake za Mulungu ndoti mudzapita pamwamba ayi. Mzimu wa umphawi, kuti munthu ukathane ndi mzimu wa umphawi ndi pamene ukupereka. Pamene Mulungu akuyankhula zoti iye amene amathirira ndipo Mulungu nayenso amathiriridwa, akuluakulu ndi zoona. Ndipo tili ndi zitsanzo zikuluzikulu za anthu amene anapereka Mulungu ndikuwathirira. Oyambirira akhale Mfumu Solomo. Pamene Mfumu Solomo ananyamuka ndikupereka nsembe ng'ombe, tinamuona Mulungu akumuyendera Solomo usiku omwewo ndikukamufunsa, Solomo, ndikuchitire chiyani? Ukufuna chani? Ndipo tinamuonanso mzimayi wa ku Sunomu pamene anapereka zinthu zake ndi kusamalira mtumiki wa Mulungu. Tinamuonanso Mulungu mzimayi amene anali osabereka atabereka mwana. Ndipo Mulungu adamuyendera ndi kumupatsa mwana ndipo mwanayo atamwalira, mzimayi anadziwa zoti mwanayu ndinakamtenga kwakuti kwakuti. Ndipo chifukwa choti ndinapereka nthawi inayake Mulungu adandiyendera. Ndipo mwana uja atamwalira, Mulungu, Mulungunso akuti, Ayi ka, Eliya pita, Elisa pita. Ndipo mu Elisa atamusanjika mwana, mwana uja dzanja, mwana uja adatani? Adauka. Pali nyengo zina zake zimene tikukhala ndi zakufabe mpaka lero chifukwa choti sitimapereka ndife aumbombo. Pali matenda amene akukakamira ku mtundu wakwathu, kumati chaka chino wina uve, ayi chaka chino kwachitika ngozi, ayi chaka chamawa kwachitika ngozi, chaka chinacho kudzachitikanso ngozi. Chifukwa cha chani? Mulungu sakudzudzula zolusa pa miyoyo yanu chifukwa chakuti simumapereka, ndinu omana. Munthu wina aliyense amene musadzaone nkumadzati nde tili nawo akhristu amene amachitenga ngati chikhristu ndi kusauka ndi umphawi. Nthawi zonse udzamva zakuti ah ife zathu zabwino zili kuchani? Kumwamba. Zapansi pano ndi za anthu oterewa. And chimamvetsa chisoni nchakuti munthu opemphera amene akuima pamaso pa Mulungu nthawi zonse ndikumaipemphera malilime, malilime akenso ophatikizana ndi bass ndikumadzanena zoti ayi ineyo Mulungu andidalitsa, Mulungu andidalitsa, pamene iwe ntchito ya Mulungu ukusakuchita, akuluakulu ndi 0 pa 100. Ndipo zakumwamba ndi zogawana. Pamene iweyo watenga stepe, Mulungunso amatenga chani? Stepe. Osamangokhala ndikumanena zakuti ine ndikudikira amitundu abwere adzandidalitsa popeza ndi mawu a Mulungu. Akuluakulu, tiye tidzizindikirani chimene tikuchita komanso chimene timatani, timabwerera. Pali zinthu zambiri zoonadi mpaka panopa anthu ambiri akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Tikusemphana ndi mphamvu imene ikhoza kukabweretsa ndipo ine chimene ndikusangalala chakuti kumalaka kuchiyankho zoti mutandiyesa Mulungu kupanga challenge, tandiyesani, tandiyesani. Mutandiyesa, muone ngati sinditsegula mazenera, poti inu poyikapo zinthu zanu mudza padzachita kusowa pokhalapo. Zikumakhala zomvetsa chisoni anthu opemphera ndikumanena zoti mwaonawo anachita bwino chifukwa choti adapita kwa asing'anga pamene Mulungu akuti golide ndi wanga, silver ndi wanga, ndimapereka kwa ana anga. Izizi ndi zake za ndani? Za ana a Mulungu. Koma tilibe chifukwa choti manja athu ndi omanga, manja athu ngosatambasula ayi. Nthawi zonse ndife ma consumer amene timangokonda kudya, kumangokonda kulandira. Sitimapanga zinthu mwa ife tokha. Tinakakhala zakuti tikumudziwa Mulungu amene timamtumikira, sibwenzi ifeyo tikumakhalabe nthawi zonse nkumadandaula kuti iyayi, iyayi mpingo. Zimativuta ifeyo loko ku youth. Ku youth tipezeka zoti wachinyamata akunyamuka akubwera ku church, akubwera opanda kanthu. Pamene Sauli anakana kuti aah sindingapite ine ku nyumba ya Mulungu opanda chinthu mdzanja langa. Sindunena zoti mudzikhala eti, mukakhala mulibe. Komanso pali chinthu ichichi, zimavuta kunena zakuti ine munthu uyuyu ndimamkonda pamene munthuyo sudampatseko loko kena kalikonse komanso sumamuthandizira mu zinthu zambiri. Kodi Mulungu tingampatse chani? Mulungu tikhoza kumpatsa zathu zimene Mulungu watidalitsa nazo. Tikhoza kumpatsa Mulungu nthawi yake kuti abwere nayo. Anthu ambiri chakhumi amakampatsa satana ku bala pamene akumwa mowa ndi kusangalala ndi zinthu zomwe zisali zopindulitsa, pamene akuiwala zakuti pakatha moyo wino kulinso moyo wina kuti? Kumwamba. Kodi lero ndinu, inu ndi ine titati titafa lero tikafikira potani? Anthu aumbombo, anthu linye weniweni, tikafikira potani? Tikatere tizidzanena zoti Mulungu akulephera pamene olephera tili nda? Ifeyo. Ndipo Mulungu sanayambe walephera ndipo sangayambire pa inuyo kulephera. Koma chifukwa choti mukummana, mukumulanda, nde Mulungu angaonekere bwanji pa miyoyo yanu? Munthu sunganene zakuti nde pali ma prayer petition ena ake oti munthu umadzati kodi ichichi munthu uyu tima anthu tima akuluakulu timadziwana eti kuti mzangayu ndi linya. Nthawi zonse anthu amene amamana mudzapeza akupemphera pemphero ili, Ambuye ndikutsutsana ndi mzimu wina uliwonse wa umphawi pa mtundu wa kwathu. Ine Ambuye ndikutsutsana ndi mzimu wina uliwonse umene umabwera ndi kudzalanda zinthu zanga. Aleluya! Mzimu wa umphawi njira yoyamba imene tingaugonjetsere ndi kupereka. Pamene ukupereka, Mulungu akulonjeza lonjezo loti ndidzakutsegulirani chani? Mazenera akumwamba. Ndipo ngati matenda amene akukuzunzaniwo kuti akukukakamirani, taperekani muone kuti Mulungu adzanena zoti chani. Akuyankhula zoti chani Mulungu pamenepo? Akuti ndidzadzudzula zolusa. Koma ife zolusa, anthu anthu oti ndife akhristu zimapezeka zoti ndi galu wachiwewe yemwe kumaloto akutiluma, koma nthawi zonse timapemphera kuti Mulungu atsutsane ndi mphamvu ina iliyonse yotani yolimbana nafe. Aleluya! Akuluakulu, tiziuzana zoona. Zinthu zakumwamba ndi zogawana. Pamene iweyo watenga step ndi kuchita ntchito ya Mulungu komanso ndi kukhala chimene Mulungu akunena, Mulungu amati sindidzalola okhulupirira dzina langa achititsidwe manyazi. Manyazi enawo akuchitika chifukwa choti ife sife anthu okhulupirika. Tikadzayamba kukhulupirika ndi pamene tidzadziwe zoti oh, tilidi ndi Mulungu wathu wamphamvu kuposa kena kalikonse. Anayimitsa namondwe pa nyanja inu nkumadabwa zoti wanga namondwe sakuyima why? Nthawi zonse ndikumapemphera ndikuchoka mulingo uwu ndikukalowa mulingo uwu koma mulingo uja sukulowa chifukwa chitseko chako ndi chotani? Ndi chotseka. Chifukwa cha chani chitseko chili chotseka? Sukuchita mawu a Mulungu amene akunena zoti perekani ndipo mudzatani? Mudzapatsidwa. Osakhala anthu ongokonda kulandira nthawi zonse. Tiye tikhaleni ma producer amene tidzidzati. Ine ndikupereka chonchi. Ngati si ine, tikamapanga zinthu tidzilingalira tsogolo. Analipo anthu ena ake kuti msonkhamanja uno adzaoneka chonchi. Chifukwa ndimakhulupirira zoti nthawi imeneyoyo msonkhamanja uno ndi mpingo wooneka bwino bwino kwambiri mmene imaonekera church yathu. Chifukwa kuti panali anthu ena ake anapereka nsembe ndi kupereka. Komano zidzapezeka zakuti ngati ife panopa sitipereka, sitidzipereka, zidzapezeka zoti msonkhamanja akulowa pansi, tchalitchi yathu ndikumangokhala yomwe ino, momoti tiyikuze ifike mulingo wina, zikupezeka zakuti zinthu zake zosayenda ayi. Tito 1 vesi yake ya 16 ati amavomereza kuti Mulungu anamudziwa, koma ndi zintchito zawo anamkana. Ndipo zintchito zathu, machitidwe athu akumkana Mulungu. Aleluya. Pamene munthu ukupereka, Mulungu amakutsegulira mdalitso. Pamene munthu ukupereka, afiti daily sangamabwere nkumadzakuzuza. Sangamakuzunze. Adzikuzuza bwanji pamene Mulungu wayikiza linga la chitetezo pa moyo wako? Akuti, Ndidzakhala linga la moto poyenda pako, pogona pako ndi pozungulira pako, ndipo Ineyo ndidzakhala ulemerero mkati mwa moyo wako. Mulungutu ameneyo. Ndiye chimene timakhulupirira zoti Mulungu wathu ndi wosunga pangano. Ndipo tikamati Mulungu wathu ndi zoseneya, akuluakulu, ndi zoseneyadi. Ndipo china chilichonse chimene timachionachi, magalimoto amene tikuwaona, wina mudziwa kuti kumtundu kwanu Palibe amene anayamba wagulako galimoto. Kwanu aliyense akangofika form 4 zikupezeka zakuti munthu uja akutenga mimba. Kwanu wina aliyense akangoti watere kuti wayamba kuchita bwino ungodabwa zoti misala yachokera kosadziwika bwinobwino. Chifukwa kuti patsogolo pathu padaima zolusa zimene zikuyenera kuti Mulungu azitani? Azidzudzule. Panali mzimayi wina wake amene anapita kwa munthu wa Mulungu. Ambuye, ndikufuna mwana, mundidalitse ndi mwana. Ndiye popeza Mulungu ndi wopereka nthawi zonse ndipo ndi chikhalidwe chake, anampatsa mzimayi uja ana awiri amapasa. Ana aja anayamba kukula, munthu uja adasiya kupita ku church. Anasiya kumpatsa Mulunguno nthawi yake. Anapezeka zakuti mzimayi uja ali mkati mwa moti akusamalira ana ake Mulungu wamuiwala kaye wamusiya sanga Mulungu wamudalitsa. Mwana uja adadzayamba kudwala onse awiri kudwala za serious. Nthawi imene abusa amati akawafunsa bwanji ku church simukupezeka? Ayi abusa ana akumavuta. Ana akuvuta. Wina uja amati kulirira uku, wina akulirira uku, ine ndilipo ndekha ndekha abambo amakhala ali kutiko kuntchito. Anapezeka zoti ana aja adwala. Anathamanga nawo kupita nawo kwa munthu wa Mulungu. Munthu wa Mulungu akunena zoti aa bwanji ala anawatu abusa akutani akudwala. Akudwala ee. Ah, ndiye titani ayi mafunika mwapempherera. Abusa aja anati atseke maso tipemphere. Tikuyamikani Yehova popeza ndinu abwino ndipo Mulungu wathu ndinu Mulungu wokhulupirika amene munawapatsa amayi awa atapempha ana. Koma amayi awa atangolandira ana anasiya kupezeka pa nyumba ya ndani? Ya Mulungu. Ndipo anakuiwalani. Ndipo ngati nkotheka anawa Ambuye atengeni awayambirenso kupezeka pamaso pa ndani? Pa Mulungu. Ndipo amayi aja anadzati, Eh, abusa, taimani kaye. Ine ndikuti ana anga muwapempherere kuti atani? Achiritsidwe. Akuluakulu, abusa anayankha kuti, Kena kalikonse kamene inuyo mukuona zoti kakupatsani busy, ine ndimafuna kuti Mulungu akasiye, akatenge, ncholinga choti inuyo mukhalenso chani? Mfulu. Nthawi zambiri timamuuza Mulungu, Ambuye mukadzandipatsa ntchito, ntchito imene mwandipatsayi, ndidzakutumikirani nayo, ndidzakapezeka pa nyumba kwa, pa nyumba panu tsiku lina lililonse. Mulungu ndikutidalitsa ndikutipatsa ntchito, takakhazikika, tayambonena zoti ntchito ija yayamba kutipatsa busy. Tsiku limene Mulungu adzakhale busy pa moyo wanu ndi pa moyo wanga, ndi tsiku limene inuyo ndi ine tidzanene zo, sitidzakana kuti ine izizi simmazifuna. Mlaliki akuti chani? Udzikumbukira tsiku lisanadze tsiku la mdima limene sudzakana kuti ine izi ayi. Ndiye ndi umbombo, ndi busy, mwano, matama, zonsezo zikhale mwa iwe. Jehena wake ngotani? Kapena department imeneyo ndi Chifukwa chakuti akuti kumwamba kuli, tingoti kumwamba pa tikamakhala tidzidziwa zoti kuli maufumu awiri. Ngati iweyo siwe wake wa Satana Mdierekezi, ndiwe wake wa ndani? Wa Mulungu. Ati sizidzatheka munthu kutumikira mfumu ziwiri nthawi chani? Imodzi. Aleluya. Ndimalize motere. Munthu wina aliyense amene akupereka ndi mtima woti apereke, osati chifukwa cha hip hop pa chizungu, osati chifukwa cha hip hop, koma akupereka ncholinga choti Mulungu alemekezeke ndipo chinthucho chikagwiritsidwe ntchito yabwino, munthu ameneyoyo adzidziwa zoti ndi zosatheka kuti adzingokhalira nthawi zonse omangodutsa m'mavuto Mulungu osantani, osanthandiza. Koma munthu amene akudziwa zoti ineyo ndine linya wachabechabe, linya wakenso uja olimba kwambiri uja, oti kudula ndi uje ndi mpeni ndoti imakutengerabe kanyengo pang'ono kuti linya atani, aduke. Ukadula ndi dzanja umapeza zoti wadzicheka wekha amene ukudula linyayo. Ndiye zikakhala zoti munthu amene iweyo ndi ameneyoyo, umphawi sungakuchoke. Ndipo sizidzatheka kuti iweyo umphawi ukutani, ukuchoke. Yesu akunena zakuti ngati munthu sumukonda mnzako, sizingatheke kuti umkonde ndani? Mulungu. Pamene tikunyamuka tikupita kumudzi, muwakonde ana abale anu, muwakonde ana anu. Muwakonde amene anakuzungulirani chifukwa nayonso ndi ntchito ya ndani? Ya Mulungu. Mulungu anakonda dziko lapansi, anapereka mwana wake yekhayo obadwa yekha, aliyense okamukhulupirira asakatayike koma akakhale nawo moyo wosatha. Ndipo popeza Mulungu ndi ndiye chikondi komanso Mulungu ndi wopatsa, tiyeni tipite tikapereke, tipite tikagawe zimene Mulungu watitani, watidalitsa. Ndi cholinga chakuti Mulungu akamati akubweretsa mdalitso adzapeze manja athu ali otani, ofutukula. Osati manja athu otere ndiye kuti eh apapa kuti mmene ndakwinira mkono wangawu chinthu chikalowa apapa ndikubwera ndikukhala koma chikhala pokhapokha mkono utatani ukulandira. Ndiye tisakhale anthu ongokonda zinthu zoti anthu adzingotipatsa ife pamene sitimatani sitimapatsa. Iye amene amathirira nayenso amathiriridwa. Aleluya. Titseke maso tipemphere.